Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Faddar Killa, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Noiya teknolojit Rohingyar hálot bicí hóraf. Buzón sa, noiya teknolojire buzíyore estemal gorí faron sa. Baiccón sorot mazé Rohingya ziín asé, iínoré zodi Bangalor sorkare fura mukammal zodi kamel gorí dedde óile ba tái faribólla suhuliyot, manúic tái faribó né nofaribó, héndilla ekkán cekin bekin bekkín goittó diyóre zodi bekkín suhuliyot furai dedde óile maincóre duniyaiye modot goríbo hotá. Rohingya burá manúic uggwar hotá tullí de asé, Ong Thing buli hoiyóre, lamba goríyore. Kissú Moge saá de, Bormaye saá de hétalla. Toi ziyán ekká kuaicca mikká óiccé, síyanoré héçe tulí di. Ónora like, share goitté no báfiyo. Híba Mog no, Musolman. Toi endilla Musolman eriya, endilla Musolman. Allaye zaré zeddúr Musolmanor, Musolmaniyot diyé, híte eddúr fade eri. Toi íbar boitte íba Musolman, mogor híbare dase, híbaye niyai edde oinno eilla buli kissú hotábattára hoó. Óbi añárar gín óile ekká thaniyóre hoó hénri. Eto bicí no, mazóttu mikká táiyore hoó né, añáralla óile ekká bec gorí hoó. Ei hísabor bóli íbar kilip ín tulí diya za. Héçe ekkán bicí zoruri hotá asé dé ki, íbattú kuwaiccon goijjé dé bóli. Maincé bicí hotá ókkol fusár goré, híbaye báñgi diyé dé hétalla zoruri mazé. Decór bútotti kissú kissú leké fori zane dé, foin sáin dé, sai sóori goré dé, héndilla UN ot, PN ot sóori tóori goré dé, héndilla foin decór mazé dé boóut asé. Héndilla maincé fusár goré dé, uththá fuain eriya, fonná foijjé dé fuain. Hóde añárar Arkanor mazé añárar hálot de din bodin hóraf ói zargói. Itará de sorkar bañder, eddin eddoilla eddoilla ói zargói. E ciccán ekká duniyair maincóre tui buzái sa asé na añárar torfótti. Tui ite lekíyore hoódde, añára age duní koumore, Mog koum, Borma koum, e koum, e koum forók nái. Añára hamot táikki duní koume faida far, ham giróse ham der, UN or ham ók, ikkár ham ók. Tóile ek koum loiyóre ezzon loi ezzon ki así? Kiyá, ekkán zagar mazé zodi sóori gorí dóile héçe oinno koum asé, Mog koum asé, Borma koum asé. Tóile zaga ziyánor mazé sóori gorí, agor hotá loi yar hotá loi oddók ótte fare bicí bec kom ói giyói, assana zobine bec kom ói giyói hotábattára ókkol. Aziya háliya yiántu dui sair fañs din, 10 dinor bútore, dui sair fañs din, 10 din hoódde yiántu de asé Mog bagi ye beci militari ziín eçé gáñthi wagaira ókkol ziín asé, iín uddá tarár hotá fúner éilla hoitó sar. Tóra bohút gáñthi wagaira yó uddá tarár hotá, Mog bagi ókkolor hotá fúner. Ítara hotá lagai de diyan dórer, en hoódde eriya. Tóile Mog bagiye ham gorí zar, affúe kúli di zar, affúe kúler, komiti kúler, ók cók goríbolla torika banar, ubedi leker, iín gorédde ICC iínor uore. Tarár fóti, tará zeçé sóori goré, zibáye uggúa, Musolman uggúa yó burá ibáre hoiyé, Ong Thing hoódde ibáre. Hoódde añárar fóti ziíne sai sóori goittó de manúic ókkol asé. Manúic híinor hotá din bodin bodoli zargói. Age ekkán ijjot ehéteram loiyóre añára ezzonore ezzone ziyán hoitám, híyan nái. Baden ijjot ehéteram zaonor fóti aró endila bodsuluki dase aigiyói de, mani ki añára ítarar monti gulam uddá no. Uggúa de ki gulam, bekkín ekkó kumpani eçe sóori gorídde, UN or officially sóori gorídde. Toi Ziín Mog asé, Moge hoódde añáráre yá, Musolman ziín asé, íinoré endila burai goríyoré gorédde, burai goríyoré háwa dedde, hotábattára dedde, ziín niki añára kiccú noó eçé. Óite fare 2, 4, 10 din, 1 mac, 20 din, 1 mac, 1.5 mac, 2 macor bútore asé dé Musolman inor hálot dase bicí hóraf óit fare. Ze Musolman asé, inor hálot bicí hóraf óit fare eçé. Kiyá? Uitará ze party ola ókkole ze bol der, pablik ókkole héndila bol far. Héndila bol foónor zoriya hítara oinno koum asé dé ítararé suge nodehér. Toi suge nodekíle zará koum óucca noucca keéngoríyoré, hotábattára fúniyoré, hodin fúnibo, 1 din, 2 din, 3 din, matile mottor ítara aza felaibó. Toi hétalla ankorib de endila ekkán cis muúnti aigiyói honnán. Hoddinor bútore asé dé Musolman ziín asé, híinor uore bicí nuksan aiyér, nuksan ait fare. Ei cissánoré ekká buzáiyoré hoósana, yían óilde taré hoiyé dé. Burá íbaré. Tóile burá íbaye hoitó saádde ki, tui dua gor, nizoré nize sikiuriti ták, duniyaiye híkka saáiriye, nizoré nize sikiuriti ták, duaiyó gor, tóile basibálla kucíc gor. Acá gorír hoóde ham uán, ziyán ekkán tui dhorór héndila noóibo, zobana agor íbar dóil zobana nái ehón. Toi ehón noiya zobana, bicí teknolojir zobana. Toi hétalla age ziyán goijjíl, ezzonoré ezzone gorí faijjíl, yían gorí nofaribó, mogor tuiyó torgá tui sikiuriti tákis, húciyar tákis. Hoóde añáráttu yían hoibár asé dé, ar kiccú hoibár nái. Din duniyair maincóre zanaibár asé dé, añára zanair hoóir duniyair maincóre, ar kiccú hoibár nái. Toré keéngorí basaiyum? Decóittaré keéngorí basaiyum? Hoijjó, uggúa koume ar uggúa koumoré nuksan gorér dé, keéngorí basaiyum? Hoóde acá gorír endila noóibo, bórusa diyé deri. Lekin híte endila kiliyar gorí hoiyé dé, Mogge ziíne niki Mog partiye koumoré ze kisímor bol der, koumoré uitaré e komitit gola, itaré e komitit, ítara yó héinla foisé gorí faredde dheki koum beggín ekattha óiyoré sáñt der uá. Ítara mani pawar, tarár hotá sotbattára soler, tarár loi itarár loi maramari noór, solafira thík óigiyoi, dec azad óigiyoi, yían hoó mozin ki ódde, uitará yó, decóitta yó taráre sáñt der. Toi pruza ókkol zará asé, oinno koum zará asé, hítarar uore bicí pine ókkol, nuksan ókkol forer goi. Híanolla bóliyoré dase hotá yían baáre nelai diyé dé. Háleke ki ósibar nái. Allaye basailé bason. Yían hoitó saidde ki, onora ze ziyót asó, ze zeddúrot asó onora, e adar ónor zañs nosine dé, héinla beçaindór hotá nofúni sóulibolla kucíc goró. Tulá nodóri, tulá nomari, tuáñra en goijjó dé, nofaillé gorór ká dé, eén dé, oón dé. Ham gorí, ham nogoróinnattú hotá dé bicí. Toi iín cis nogoríyoré súlluk óibolla kucíc goró, zeén gorí faró eén gorí. Bicí faida óibo dé, sobse betar yían. Baiccón sórot ziyán hoór, híyanor mazé Bangladecór sorkare zindigir mazé furai di faribó né koumoré? Bangladecór sorkare zudi koumoré táibar fán gorí dile, duniyairé sek goittó dile, baiccón sór ziyán asé yían duniyairé sek goittó dile, duniyaire sek gorí baade zudi hoói faille, cekot mazé fac óile, toi duniyaiye baiccón sórot mazé asé dé, zadde, tákedde manúic ínoré modot goríbo dé, noóile noó. Juab ebbe clear cut. Ehón te ibá teknolojir hotá uggúa zibá hoilám, WhatsApp, WeChat, ar WhatsApp, Facebook, wagaira wagaira, Messenger tesenjar, iínor zoriya, iínor hálot zane dé óibo kissú koume, lekin bicí maincótti iín loiyóre mosibot soler duniya agagura. Hétolla cis ibáttu faille gom goró, nofaille hóraf ó nogoró, hotá yó nohoó. Zorurot nobonodde óile utaiyóre gaa bazai faida noóibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.